Wel, mae'n amser yna'r flwyddyn unwaith eto pan fo plant a phobl ifanc Cymru yn dod i un man i gystadlu ac i fwynhau. Steddfod y ddinas o ddillynadd a steddfod gefn gwlad ydi hi leni, ac mae clwydom yma yn estyn croeso i bawb, wel pawb heb lawr glaw. Y tro diwetha i Steddfod yr Urdd ddod i Ruthun oedd yn 1992, ac mae'r wyl ei leni ar yr union yr un safle ac yr oedd 4 blynedd ar 10 yn ôl. Ac ei bod hi'n fwdlyd iawn, cael bob dim yn barod ac yn ei le, dyna'r nod heddiw a dros y penwythnos. A thu ôl i'r llwyfan, ymhell o'r mwd, mi roedd baratoadau munud ola'n mynd rhagddynt yn fanno hefyd. Mae ganddo ni bafiliwn newydd. Mi fydd y cystadleuwyr yn cael profiad, ymestyn y profiad hwnnw wrth gwrs, ac yn brofiad gwbl arbennig i'r gynulleidfa fydd yn bresennol. Mae yna wledd mi nos yn gyngherdda, yn sioia plant, yn sioia pobl ifanc, felly dewch yn lli. Un o'r sioia hynny ydy pasiant y plant, ac mi roedd yr actorion ifanc yn barod am wythnos i'w chofio. Mae plant yr ardal wedi bod yn paratoi at basiant o'n Glyndŵr a'r côr a bethau. Mae'r faes yn fawr, mae'n eitha fwdlyd a mae'r pafiliwn yn anferth. Mae'n digon o le i bawb fod yna a mae rhai'r stondinau barod i fyny, felly mae'n wych. Mi fydd y cystadlu'n dechrau ben bora llun felly, ac i chi sy'n cymryd rhan, cofiwch eich geiriau ac am bo' na sôn am law, cofiwch eich Wellingtons hefyd.